Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o dwóch częściach ekwipunku przywództwa, które naprawdę warto sobie obczaić i pomyśleć, czy to właśnie w nie powinniście zainwestować. Cześć, z tej strony Snow. Dzisiaj sobie powiemy o bardzo konkretnych częściach ekwipunku. Miałem już odcinki dotyczące ekwipunku, natomiast zazwyczaj są one takie bardziej ogólne, bardziej, nie wiem, pod kawalerię, pod piechotę. Rzadko jest tak, że robię jakiś odcinek szczególnie pod pewną część ekwipunku, a dzisiaj tak akurat będzie. No i tymi częściami, które będziemy sobie dzisiaj omawiać, to będą te nagolenniki czcigodnej bogini i podobnie tutaj będą trzewiczki czcigodnej bogini. Będziemy też mówić o innych rzeczach przy okazji, bo jak to zwykle w Rise of Kingdoms jeden temat prowadzi do drugiego, drugi do trzeciego, a trzeci jeszcze do 5 innych. Okej, ale tak ogólnie powiedzmy sobie, dlaczego te nakolenniki w ogóle są dobre? A to dlatego, że one dają nam punkty życia oddziałów. Ogólnie myślę, że większość graczy wie o tym, że te ekwipunki z przywództwa dają nam statystyki do wszystkich oddziałów, ale dają nam te statystyki mniejsze. Jeżeli sobie na przykład porównamy, tutaj to są ogólnie, ja to mówię zawsze spodnie, tak, więc mamy tutaj spodnie 8%, a zobaczcie, spodnie kawalerii dają nam 12% i to też punktów życia. Więc prosta kalkulacja mówi, że dla graczy kawalerii te nagolenniki się po prostu nie opłacają, tak? Praktycznie w 100%, jeśli myślicie o marszu kawalerii, to absolutnie nie opłaca się robić tych nagolenników. Ale jeżeli gracie już na przykład piechotą, to się absolutnie będzie nam opłacało, ponieważ piechota nie ma takiego ekwipunku jak kawaleria, który dawałby punkty życia. Ma tylko tutaj Wieczną Noc, która daje nam 12% obrony. To są te szkice, jak widzicie, ja mam ich 5, one są dosyć łatwo dostępne, więc dosyć łatwo sobie powiedzmy, że wbić talent, trzeba tylko wydawać materiały. No ale jednak jest to obrona. Jeżeli mielibyśmy inwestować w jeden marsz piechoty, to absolutnie wolałbym już inwestować w to. No bo będzie to na pewno lepsze. Te 8% punktów życia jest lepsze niż 12 nawet procent obrony. Ten ekwipunek nie jest zły, tak, ale moim zdaniem po prostu ten byłby lepszy, więc jeżeli chcemy mieć coś najlepszego, to jednak wybrałbym. Piechota ma jeszcze drugie spodnie, które dają nam 11% ataku. No i ktoś powie, no dobra, dobra, ale tutaj jak będę miał cały ten, zestaw Wiecznego Imperium, to będę miał jeszcze fajne dodatki. No okej, natomiast czy te dodatki rzeczywiście są takie fajne? Te 5% ataku, którego prawie nikt nie ma z graczy piechoty, a to dlatego, że prawie wszyscy mają płaszcz nadziei i wybierają po prostu to jako zbroję, więc i tak już te 6 części ekwipunku tak jakby nie będziecie mieli. Później mamy jeszcze 10% prędkości marszu. Wydaje mi się, że z tym też to znaczy można nawet bez tego zrobić, ale wydaje mi się, że nawet te 10% prędkości marszu są tacy dowódcy, jak na przykład takie połączenie Liuche, Scipio Prime jest naprawdę szybkim marszem bez tego. Ja używam ich bez tego dodatku 10% i naprawdę jest to dosyć szybki marsz, więc myślę, że jest to też coś, z czym możemy się pogodzić, a te 3% obrony to spokojnie możemy zrobić sobie innymi częściami ekwipunku. Więc jeśli chodzi o piechotę, to absolutnie wybrałbym nagolenniki. Jeśli chodzi o łuczników, to łucznicy mają tutaj tylko atak. No i sama ta statystyka, tak jakby ten przedmiot do przedmiotu, to absolutnie nagolenniki są dużo, dużo lepsze. I znowu, ale ktoś może powiedzieć: hola, hola, ale przecież tutaj, jeśli chodzi o łuczników, to te dodatki mamy lepsze, bo tutaj mamy 3% ataku od umiejętności i 5% punktów życia. No i tak, zgadzam się. Ale znowu możemy sobie zadać pytanie, jeżeli mielibyście mieć jeden taki marsz łuczników, to i tak najprawdopodobniej nie będziecie mieli 6 części tego ekwipunku. A dlaczego? A dlatego, że jak spojrzymy sobie na broń, to tutaj łuk smoczego tchnienia, on jest ogólnie spoko, daje nam 20% obrony, ale mamy tutaj podmuch hydry, który raz ma 5% więcej statystyk, to jest dużo, kosztuje tyle samo materiałów, co jest kuriozalne jakby, ale liczba dokładnie materiałów jest dokładnie taka sama, tutaj tylko złota trochę wydacie więcej, ale co za różnica. Dostępność tych szkicy wydaje mi się nawet jest łatwiejsza, bo tutaj dostaniemy je w sezonie podbojów w KVK, możemy sobie je kupić za monety, nie musimy wydawać klejnotów, które moim zdaniem są cenniejsze od tych monet, więc ja absolutnie, gdybym miał robić teraz jeden marsz łuczników, poszedłbym absolutnie w podmuch hydry, a ten łuk bym odpuścił i odpuściłbym też te 5% punktów życia. Skoro tutaj już bym wiedział, że na pewno nie będę miał tych 6 części ekwipunku, to mógłbym spokojnie odpuścić też sobie te spodnie i zrobić sobie nagolenniki i wtedy będę miał
punkty życia. I teraz na pewno będziecie się śmiali: „Snow, co ty gadasz w ogóle? Przecież ty sam tego nie masz zrobionego, a teraz gadasz wszystkim, żeby to zrobili”. No cóż, ja mam bardzo stare konto i u mnie to jest trochę inaczej. Zaraz wam pokażę, na czym to u mnie polega trochę, ta różnica. Ja mówię bardziej tak na zasadzie, gdybym ja dzisiaj miał robić ekwipunek legendarny łuczników, to zrobiłbym to trochę inaczej, tak? Też mówię dla wszystkich graczy, którzy na przykład grają tylko jednym marszem łuczników i to też będzie znowu inna sytuacja niż ci łucznicy, których ja mam. Okej, przejdźmy sobie teraz do butów. Buty też dają nam punkty życia, więc fantastyczna sprawa. I znowu sobie porównamy. Jeśli chodzi o piechotę, to piechota ma tutaj obronę, ma powrót Shio, który jest bardzo łatwo dostępny. Tutaj łatwo jest naprawdę zdobyć dużo szkicy. Mamy tutaj też te zestawowe, które dają nam, nie, przepraszam, mylą mi się te z kawalerii. Jeśli chodzi o obronę, zobaczcie, mamy tutaj 7,5% obrony, więc znowu te punkty życia będą lepsze i absolutnie, gdybym miał wybierać między jednym a drugim teraz, to zrobiłbym sobie te buty dla piechoty. Ja znowu ich nie mam, ale to ja je robiłem, te buty, które robiłem dla piechoty, to robiłem jak tych butów jeszcze po prostu nie było w grze nawet. Jeśli chodzi o kawalerię, to znowu kawaleria tutaj nie ma nic do roboty, bo zobaczcie, kawaleria ma 7,5% punktów życia, więc po prostu im się tego robić nie opłaca. A co jeśli chodzi o łuczników? No tutaj sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana, ponieważ łucznicy, kiedy będziecie mieli 4 części zestawu, które ogólnie powiedzmy, że tam warto mieć, to będziecie mieli 3% dodatkowych ataku od umiejętności i to jest jednak cenne. To chyba jednak wolałbym sobie zachować, i tutaj też nie jest najgorzej, no bo mamy 7,5% obrony, w porównaniu do punktów życia, więc wydaje mi się, że tutaj jest lepiej. Więc jeżeli któryś ekwipunek miałbym poświęcić, żeby zrobić sobie właśnie coś z przywództwa, to nie byłyby to buty, a jednak byłyby to tutaj te spodnie, te nagolenniki, tym bardziej, że one jeszcze dają nam dodatek do szybkości marszu łuczników. To wiecie, to jest tylko 2%, ale zawsze coś, nie? Lepsze coś niż nic, więc jeżeli z czegoś miałbym tutaj rezygnować, to tak bym zrobił. Więc jeszcze raz podsumowując, jeśli chodzi o kawalerię, to absolutnie nie robiłbym nic z przywództwa, z tych dwóch części ekwipunków, o których mówiłem. Jeśli chodzi o piechotę, to zrobiłbym oba, a jeśli chodzi o łuczników, to zrobiłbym tylko nagolenniki, a buty bym sobie odpuścił właśnie po to, żeby jakby tak docelowo mieć te dodatkowe obrażenia od umiejętności. I tak to ogólnie wygląda. Oczywiście możemy sobie się zapytać, a co z pozostałymi częściami ekwipunku? No, pozostałe już nie są takie świetne i jeśli chcielibyście robić więcej ekwipunku tego czcigodnej bogini albo zrobić go cały, to polecam to zrobić tylko i wyłącznie takim ultrawielorybom, którzy będą na przykład gdzieś tam na garnizonie albo bronić swojego miasta. Wtedy rzeczywiście to się opłaca, kiedy mamy zmieszane jednostki, bo tutaj te dodatki będziemy mieli do wszystkich jednostek. No ale jeśli tak nie jest, no to naprawdę nie mają startu te części ekwipunku. Zobaczcie sobie na przykład na ten hełm, 8% ataku, a tutaj mamy 15% ataku łuczników. Tutaj mamy 15% obrony kawalerii i 15% obrony piechoty. No nie ma startu w ogóle ten ekwipunek tutaj, tak? No i tak będzie z każdym kolejnym, który bym pokazywał. Może z jakimiś tam małymi wyjątkami, bo na przykład tu będziemy mieli obronę oddziałów 6%, a znowu łucznicy nie mają tej chwileczkę, gdzie są łucznicy? Łucznicy tutaj będą mieli tylko i wyłącznie atak, 7,5%, 8% ataku, więc ta obrona znowu byłaby lepsza, ale właśnie znowu tracilibyśmy te dodatki zestawu, bla, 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 to już o tym wszystkim mówiłem, nie będę się powtarzał. Także ogólnie reszta moim zdaniem się po prostu nie opłaca. Zwykle możemy znaleźć coś dobrego. Ten zestaw, jeżeli ktoś robi, no to naprawdę musi być jakimś ultra wielorybem, żeby się na to zdecydować. Wtedy oczywiście będzie to super ekstra w garnizonie, ale tego bym nie polecał. No i właśnie na koniec wytłumaczę wam, co się takiego u mnie wydarzyło, że ja ani tych nagolenników, ani tych butów nie mam. No u mnie się wydarzyło tyle przede wszystkim, że moje konto już jest bardzo stare, a jak się ma stare konto, to niektórych rzeczy w grze jeszcze nie było. I tak jak wam powiedziałem wcześniej, gdyby te rzeczy kiedyś były, to ja bym sobie je pewnie zrobił. A dzisiaj, żeby je zrobić, musiałbym z czegoś zrezygnować. Czyli na przykład, jeżeli dzisiaj w moim, powiedzmy, że to jest mój najlepszy ekwipunek i powiedzmy, że chciałbym sobie tutaj zrobić podmuch hydry, no to wtedy tracę te wszystkie dodatki, które mam. Co mi nie bardzo jest w ogóle w smak i muszę zrobić drugi podmuch hydry, no bo jeden już tutaj podmuch hydry mam w tym drugim moim dobrym, powiedzmy, ekwipunku.
Tracę wtedy te dodatki, które wszystkie mam, a wiecie, no mógłbym ewentualnie przełożyć te rzeczy na mój trzeci marsz łuczników, ale nie do końca chcę to robić. Nie do końca w ogóle mam stać mnie na to, żeby aż tyle zainwestować, ale może to nie jest też taki najgłupszy pomysł, żeby właśnie ten mój trzeci marsz łuczników też był mocniejszy. Myślę, że to jest możliwe, że w przyszłości to zrobię, czyli na przykład tutaj zrobię sobie kolejny podmuch hydry i będę się starał, żeby był z talentem, zrobię sobie właśnie te nagolejniki i zostawię tylko i wyłącznie te buty, a przełożę te rzeczy do mojego trzeciego marszu łuczników, tylko że właśnie ten trzeci marsz łuczników to u mnie rzadko w ogóle jest używany. Czyli ja tutaj mam już różnego rodzaju nawbijane też talenty. Zobaczcie, u mnie to już nie jest 11% ataku, tylko to jest 14,5% ataku. No i znowu tutaj, tu mam 26% obrony, więc nawet jak sobie zrobię podmuch hydry, to będę miał 25, czyli będzie gorszy na początku ten podmuch hydry, od tego łuku. Dopiero w momencie, kiedy wbiję sobie talent, tak jak tutaj mam już wbity jeden talent na tym podmuchu hydry, to wtedy rzeczywiście no 25 plus 7,5% to jest zdecydowanie lepsza statystyka, więc po prostu koszty tego, żeby pozmieniać te rzeczy, powiedzmy, żeby były bardziej optymalne, są dla mnie bardzo duże, a ja już mam zrobione z przeszłości rzeczy, które powiedzmy mi się jakby bardziej opłacały. Poza tym kolejna rzecz jest taka, że ja sobie gdzieś tam powoli zbieram i chciałbym powbijać na tych rzeczach też te atrybuty kultowe, które kosztują mnie szkice. Bo są to szkice, które są dostępne tylko w takich, wiecie, miejscach jak jajko, gdzieś tam dostajemy pojedyncze. Te szkice są ogólnie trudne do zdobycia. No i te z przywództwa ekwipunki też są trudne do zdobycia. Więc ja teraz bardziej myślę na zasadzie, a może jak już tutaj mam, wiecie, pierwszy poziom, drugi poziom, to może sobie wbiję trzeci, czwarty, piąty, tak żeby tu mieć wszystkie te 5 poziomów i mieć taki super, super ekwipunek. Bardziej o tym myślę niż zmienianie tego ekwipunku. Być może to jest złe myślenie, ale jakoś tak się już przyzwyczaiłem do tego, co mam. Wydaje mi się, że też ta zmiana na tym etapie, na którym ja jestem, nie jest aż taka duża. No bo znowu, tak jak mówiłem wcześniej, tam chyba mieliśmy 6% punktów życia, tu już mam 10% ataku tych łuczników, tak? I już mam powbijane inne rzeczy, więc trochę byłoby to dla mnie demotywujące teraz robić taką zmianę, bo nie zawsze byłaby to zmiana na lepsze. Czy musiałbym coś wykuć i wcale by to nie było takie dobre i dopiero później musiałbym na tym pracować, żeby to rzeczywiście robiło gdzieś tam różnicę w polu. Także ja na razie sobie robię tak, że wbijam tutaj te dodatkowe atrybuty kultowe, tam gdzie one są dla mnie powiedzmy najlepsze, najcenniejsze, a na tym drugim ekwipunku też wbijam te atrybuty, tylko ze szkiców, które są o wiele, wiele łatwiej dla mnie, prostsze, łatwiej dostępne i dlatego mogę sobie tutaj też powbijać jakieś tam obrażenia przeciwoddziałom na mapie i tak dalej, i tak dalej. To są też fajne rzeczy, więc ja tego na razie nie zmieniam, ale to tak jak mówię, mój ekwipunek już był zrobiony. Wielu graczy, którzy zobaczy ten odcinek, dopiero są gdzieś przed tworzeniem tego ekwipunku albo właśnie w trakcie tworzenia tego ekwipunku. Jeśli jesteście w trakcie, to skorzystajcie z tych rzeczy, które są. Nie popełniajcie tych, no można by powiedzieć, błędów, które ja popełniłem, czy ciężko to nazwać błędem, jak nie mogłem sobie wykuć ekwipunku, którego jeszcze wtedy nie było w grze. Tak czy inaczej, takie są moje polecenia. Myślę, że te dwie części ekwipunku naprawdę są warte obejrzenia, przetestowania, pomyślenia o tym. Nie warto tylko myśleć tak, wiecie, piechota to musi być to, czy tam łucznicy. Warto też sprawdzić sobie inne rzeczy i akurat te dwie części z przywództwa są bardzo przydatne. Okej, to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.